Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá bicí important report loiyóre aigí. Toi bái, aijjar hóbor gán fura saf hámaká zaiba ar video gán share goríyore hámaká zaiba. Toi bái, Trump or torfóttu ziín Folostiní manúic ókkolóre saf goríbolla bóli kucíc gorér. Ar saf goríyore Gázar mazé ar Gázattu neelaiyóre Ijiptor mazé ar Jordánor mazé dibolla bóli kucíc gorér. Toi Jordán de Ijipe iínoré accept no goríbo hoiyóre yó reject goijjé Trump or hotá iínoré. Kintu Trump or torfóttu bar bar hotá yián zetót hoór, óite fare Trump or torfóttu tóile yián dilottú gorédde. Sóiyi goríbolla bóli kucíc gorér, age tháijjile maincé mane Trump ete yián hoódde, fisóttu bodoli félaibo. Kintu no, Trump lattát zetót hoór, mane sairó dhákor Arob dec ókkolóttu ekkán biccác aigiyói de hámaká Trump yián goríbo. Ótolla bóli óile Folostiní manúic ókkol ar Folostiní zibá government asé, onora report só yiánor modé Folostiní zibá ehón government asé, Gaza de ar West Bank guraré control gorédde government zibá asé, íbar torfóttu bicí strongly condemn goijjé yiánoré. Ar tarár torfóttu strongly mane tará hoódde yián dile bordac gorá no za de, endilla ham yián no goillé bála óibo hoiyóre Folostiní zibá government asé, íbar torfóttu hoiyé yián mane Trump ore mane no goríbolla bóli mana goijjé, yián bála no óibo hoiyóre government íbar torfóttu hoiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, toi bái, onora to hoi faro hon zibá Netanyahu asé íte Amerikar mazé. Toi Amerikar mazé zaiyóre íte bicí bicí ham ókkol gorér, mane dhoóñr dhoóñr Trump or áta hotá ókkol, mocora ókkol gorér, ar endilla ehón Amerikar mazé ítara fúañti ham ókkol gorér. Toi onora ziyán dekó, Israelor Prime Minister of Israel zibá asé, íbar torfóttu tulé, toi íbar mazé Trump or tarif tarif gorér. Toi añí onorare asól hotá hoiyúm de, onora to bos report tán ete muúntu di diya. Asól hotá óilde bái, ehón zibá Trump loiyóre bóle bái, Israelor Prime Minister loi ehón mocora gorér bóle, tará bicí cá mocora gorér de, Folostiní manúic ókkolóre saf gorá, í baade Iranor nuclear site ókkolór uore, nuclear factory ókkolór uore hámla gorá. Tará diyan ham lói bicí, beca beci ki ókkol sinta ókkol gorér. Ar ziín Yomenor Houthi ókkol asé, tarár uore dhoóñr dhoóñr hámla goríbar contact ókkol goríbolla bóli óre mocora ókkol gorér hoilla expert ókkolor report mutabek buzá zar bái. Toi ítara asóle íin goríbolla bóli kucíc gorér, Gázar manúicoré saf gorá bicí ítara kucíc gorér, kintu tará no saádde zong hótom ók. Toi bái, Trump or torfóttu media ókkolé sual goijjé de video uggwá aní sugó dekí de bái, íbar mazé Trump hoódde. Toi endilla Israelor torfóttu lattát kobza gorí zar, manúic ókkol mari zar. Toi ínor babote tuñí ki hoibá? Trump or torfóttu, Trump ore sual goijjé de, kintu Trump or torfóttu juab ki diyé hoibá no bái? Toi ziín ki ókkol asé, deal ókkol goijjé Gázar mazé, ei deal ibá lamba cómoi foijjonto táibo né no táibo yián añí hoi no fari. Mani, ekkán icára goijjé de, mani lamba cómoi foijjonto e zibá deal goijjé Gázar mazé, ceasefire goijjé ibá no táibo, lamba bicí deri no óite Gázar mazé abar hámla goríbo Israele. Mani yián ezazot diya añára Israelore en hoi fán óiye de bái, Trump or torfóttu. Toi bái endilla soler diya Middle East or mazé. Ar Trump or niyot bicí hóraf, bicí, bicí hóraf goríyore, Trump ite ek hom mazé ki boinné de fán bái, president boinné de Amerikar. Toi bái, e hálot iín dekíyore Hamas or torfóttu no statement jari goijjé. Toi Hamas to ehón Gázar mazé asé de. Toi Gázar manúic ókkol saf goríbo hoór. Toi Hamas ki nizam mari tákibo né bái? Hamas or torfóttu ki hoiyé onora só report or mazé. Hamas or torfóttu de strongly condemn goijjé bái. Ziín Amerikar president Donald Trump e ziín statement ókkol ziín mane kobza goríbar babote ar Gázar manúic ókkolore saf goríbar babote ziín statement ókkol jari goijjé, ziín hoiyé, Hamas e hoódde añára íinoré strongly condemn gorí, añára mozbutor sáñte íinoré condemn gorí, añára íinor bilkúl hélaf. Hamas e hoódde añára bilkúl no sai. Honóttu óit no fari. Gázar manúic Folostinor manúic Folostinot táibo de, Gázar manúic Gázat táibo de. Zar zaga Folostini maincór zaga Folostini maincór. Israelor no. Toi Trump e fura duniyaire gom deháiyore muúntu, ete ceasefire gorí Gázar mazé zong bon goríyore West Bank or mazé cúru goijjé, Gázar mazé bon goríyore Gázar manúic saf gorí ekkore fura furi Israelore, mane manúic ó no more fán, fura zaga yó Israelor fán. Ze Folostini manúic, Folostinor Gázar manúic zagalla bóli 60,000 or uore manúic mori giyói, e zaga larái bon goríyore bóle moijjé de yó 60,000 or uore manúic, ín óilde Folostini manúic, únore dontú nelai de gura zaga itará di fela foré. Ar ín to mora ká foijjé. 60,000 ín no mariyóre, 7 October agottú zodi manúic bekkún nelai dita gura zaga lon, 60,000 manúic mari félai, baade tin baade Gázar manúic únore nelai dibolla bóli plan gorér. Keén plan onora sóna bái. Toi bái, Hamas torfóttu arekkán bicí dhoóñr statement jari goijjé bái, e hóbor gán bicí dhoóñr. Toi Gázar mazé ehón Israel ar Amerikaye saádde Musolman Arob dec ókkol ziín asé, mesal Egypt or tu yátoba Dubai, ze Dubai Folostini manúic ókkolore buzzó né, moredde ín saái táke, e Dubai bóle bái Gaza mazé zaiyóre military ókkole zaiyóre hókumot gorón. Mani Gazare Dubair UAE mane Dubair military Gazare solaibo, solibo. En hoiyóre yar age hotá ókkol beca beci soliyé de asé. Yíanor babote Hamasor torfóttu ki hoiyé sóba, Hamasor torfóttu hoiyé de, añára honótte elo nogorí, honókkan decóre. Añára honókkan elo nogorí, honókkan decóre kobza goró. Mani añárar dec yían añárar eriya, añárar eriyare, añárar decóre honókkan decóttu añára kobza yó gorá noforibó, honókkan decóttu añára solai yó noforibó. Mani en hoiyóre Hamasor torfóttu bilkul mana gorí dibálla, añárar dec, mani añára solaiyum de, añára goríyum de, ziín gorá foribó, añára bekkín añára buzíyum de. Honó decóttu ki gorá noforibó, mani añárar decót mazé théng golai diya noforibó. Security lla théng golai diya noforibó, añára security, añára mane safe eddúr así. Engori Hamasor torfóttu bilkul mana gorí dibálla. Toi ze Dubai, ei natha Dubai, ei musolman dec ókkol iíne bóle bái, security de bóle, ze etodin ki goijjé de? Israel edde Amerikar hotá loi security der goi de. Folostini manúic ókkol moredde yían ammá sinta ladde no taráttu. Ó Amerikar de Israelor loi agreement goríyore security dedde. Mane dec dhoóñr goredde ba kobza goredde. Famous óibolla. Íin cúru goijjé de bái ei Jordan, Dubai, Saudi Arab, Egypt, Turki. Buijjó né bái, ei itarar ham óilde sirif íin. Ar honó oukat nái, tará tel besi besi, neçi neçi hái hái, tará bana íin goredde. Yuhudir beçiyain, Yuhudir beçiyain ókkol ziín asé, íin rumot loi loi rakí rakí, tará ham sirif íin goredde. Natha ól hoiyé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr sintar ekkán sóbi onorár muúntu aiyér de yían. Toi báiyain, ibá uggúa maiyafua, 8 bosóijja. Ibár report, uore de fisé report ókkol asíl. Aññí onorár report ín loi félaiyí de. Mane onorá maiyafuagóre cúndor gorí nodekíba de yíanolla bóli report loi félaiyí de, aññí leká loi félaiyí de. Toi báiyain, ei maiyafua uggúa bóle, báiyain, 8 bosóijja, ei maiyafua uggúare 15 mac baade ze Rafah elaka asé, Rafah. Israelor torfóttu genocide goijjé de báiyain, Rafah mazé fura Gaza mazé goijjé. Toi Rafah mazé Israelor torfóttu hámla ziín goijjíl, e hámla goijjé de ér bútore beca beci lac ókkol faa giyé. Ér bútore ei maiyafua uggúa yó faa giyé. Ei maiyafua uggúare 15 mac baade Gaza ziín mane féñza ókkol, mane féñza ki, íin ki féñza hoi faribá né báiyain, íin dhoóñr dhoóñr kuthá bánga tole ei maiyafua uggúare yó toi báiyain mora faa giyé, dead body faa giyé 15 mac baade. Toi báiyain, ziín giya ókkol féñza mane ei kuthá bánga ókkol algar, íinor mazé noiya noiya zaga ókkolor mazé zaiyóre ziín kuthá ókkol bánga asé, íinore algar der manúic 20 zon, 30 zon every day, fottí din eilla manúic ókkol tará mane neladde asé. Mora manúic ókkol hontú báiyain, ei féñzattún, eilla kuthá bánga íinottún, kuthá guñça bángi meçi dói fori giyói ek tole manúic ókkol nelar kintu. Te eilla fottí din eilla manúic ókkol neladde asé. Ehón 60,000or uore lóti báiyain, ehón officially report óiye 60,000or uore. Toi báiyain, e hóborgán beci dhoóñr ar beci onorá diyan diyóre fúinno báiyain. Israele saádde, Israelor hár manúic ókkole saádde, Saudi Arob ziyán asé yían Gazar manúicor babote bilkúl nomate. Mane Gazar manúic moille morogói Folostinor babote ek fúça dó nomaton, Folostinor manúic mane Amerikaye ar Israele saádde. Toi nomaton ar Israel lói mane Saudi Arob lói normalization óizon gorí. Normalization mane zilla Dubaiye goijjé, Turkiye goijjé, Egypte normalization gorí félaiye Saudi Arob lói. Saudi Arob lói hon, sorry, Israel lói. Mane tará totalluk, mane Saudi Arob lói bekkín ehón sole, cúndor sole Dubai Tubai lói. Kintu Saudi Arob lói nosole, aza lenzen honó nai. Ki lói? Israel lói. Etolla bóli Israele saádde mane zodi Saudi Arobe zodi ki gorédde óile, Folostini maincór babote nomatedde óile, añára Israele Saudi Arob lói normalization goríbolla bóli toiyar así, mane añára ki ói zaiyum boi, uggúa ói zaiyum boi, zilla Dubai lói, oinno dec lói, illa totalluk bála ói giyói. Toi illa totalluk zilla cúndor, hoilla cúndor ze totalluk no báiyain, Dubai lói, iya lói, Israel lói, hondilla cúndor ze sóna, ehón foijjonto asé Folostini maincólla no uddúa mate Dubai. Buijjó né bái, endilla to bála totalluk ói zaiboi, en hoddé Saudi Arob lói. Mane tuáñrattú no, tuáñra kiyólla no maitto? Mane Folostini maincór babote bilkúl no maitto, en hoiyóre hoitó saádde. Te kintu yián óilde report, óilde Israeli channelor report, kintu Saudi Arobor torfóttu hoódde, añára honótte ki no goijjúm, Israelor fúañti normalization no goijjúm, zettún foijjonto two state solution no, two state solution mane Israelor zendilla dec manor, endilla Folostinor yó dec mana foribó, tarár hók asé, tarár táibar hók asé, háibar hók asé, fibar hók asé, tarár dec asé, endilla UN mazé yó Amerikattu bitu no mariyóre mane Folostinor yó dec banai don. Two state solution óile Israel zendilla hók, Israelottú zendilla hók asé, endilla Folostini maincóttuno hók asé. Kintu Amerika edde Israel ar Yurop dec ókkole no buzedde, sirif Israelottú hók asé de, Folostini maincóttu honó hók nái, endilla buzér. Toi Saudi Arabor torfóttu hoiyé de, endilla zetodin foijjonto two state solution no óiye, etodin foijjonto añí normalization no goijjum hoiyére hoiyé báiyain. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, support gorí zaiba, subscribe gorí, like gorí, comment gorí, share gorí zaiba. Añár torfóttu fottí báiyor request, mane support gorí zaibolla bóliyóre. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur.